Dígait. Dis Margaret. Cá samdait. Kate Samdam. Cáhfuil tú ar scoil? Tá méid freastal Coláiste Choilm i Béaltriail. An dat níon an scoil seo leat? Tá néon an scoil seolm mar is scoil anna deasa agus tá an cóide aga man se, agus is scoil anna beagé agus mar sin tá aithne gachtain ar gachtain eile. Cad iad na buntáistí dul scoil cónathe dar leatsa? Iliscum tá an áisna ann tá siad níos fearr ná aon scoil eile ceapan, agus mar sin is féidir lem a lán sport a dhéanamh agus is brolam sport. Cad iad na sport a dhéantar sa scoil seo? Déanam hoca agus kisfeil, ach is brolam hoca. Seachas an sport, cad eile i dhéanaan tú sa Coláiste seo? Déanam ceol freisin, bhí mé sa cór ach inis níl mé. Níl tú sa cór inis. Cá raibh tasa ar do léad séar an bblionn Cleachtadh? Thuí mé agus ma hisismthe go dtí an 14 nGaeilge le haid seachtain amháin, bhí an aimseir anna te, agus bhí sé go hólín mar níl an aimseir mar sin an éireann. Agus Cheachlór. Agus cad a dhéanann tasa nuair a bhíonn tú ar do léad séar in éireann, cá déann tú? Ní dhéanam a lón mar níl golóir rudaí le dhéanamh agam i mo óit chunathe mar is óit anna beagé agus níl golóir óisina ann. Cad bud leat sa dhéanamh nuair a ágaí tú an scoil? Buacham a bheith im goctúir mar is tuchttar é maiad, is hímatolaí cuairlacha agus is brolam a ggéisteach lena scéalta as an ospidéal é mar sin buachlam é dhéanamh. Se. Cad iad na hábhar a dhéann tú ar scoil a chuid? Déanam behuliacht, chemic, an Gaeilge, Béil, Frankis, Tíreolaíocht, agus mata. Agus mata. Agus cad é an tóbhar is fearr leat? Sé behuliacht an tóbhar is fearr leat mar ceapan go sé anna simú agus éasca le fearlam freisin. Dá mar rud é go raibh tasa iad ardmhaistris ar an scoil seo, an bhfuil aon rud seo ar bhaith leat athrú? Beidir dahróthaí an éadí scoile mar ceapan gur is rud maith é ach ní bhaithlam na dóthanna inis. Cén sort ceol is fearr leat? Fearlam gach ceol ach beidir is fearlam ceol pop. Níos fearr ná an ceol eile. Níos gom céim fáil beidir mar tá sé éasca le fearlam. Bhfuil aon rud an seo sa scoil seo nar a bhí tú an seo ar fearr sé bliana inis, bhfuil aon rud a hasan amach duit i go hafna mlíonanta sin? Beidir nuair a bhuamar an cluiche ceannas sa hacha, mar tá sé is é má bhliaon dhearnach sa scoil seo agus mar sin bhí an anna óthasach. Imriam I Lorna Porca. An tos an captain? No, níl mé a captain. Cá méid tosa an gapan tú I gceann Jeff mlíana? Cá bhecinn tú go méid tú I gceann Jeff mlíana? Óbhaniscam. Imime goctar beidir áitségan. An méid tú pósta nó? Beidir pósta. Tásúlagam go mbeidh mé pósta ag an am sin ach caiim mé fannacht canóla amach. Go raibh míle maith agat.